Helo, yn y fideo yma, rydw i'n mynd i ddangos i chi sut i Lawr Lwytho Pecyn Iaith Cymraeg i Microsoft Office. Felly, os agorwch chi Microsoft Word, mynd lawr i'r ochr chwith fan hyn i Options, clicio ar hwnna, a wedyn mae dewis o Language fan ar y chwith, clicio ar hwnna, a chi'n gallu ychwanegu ieithoedd gwahanol i helpu chi i wirio eich iaith wrth i chi weithio. Felly, os chi'n clicio ar yr ddewisle yma fan hyn, mae'n mynd reit lawr, yn anffodus, dwi ddim yn dweud Cymraeg, mae'n dweud Welsh. Felly, chi'n clicio ar Welsh a chi'n clicio Add, a fe welwch chi fan hyn, dwi ddim wedi cael ei roi ar y cyfrifiadur ar hyn o bryd. Felly, os cliciwch chi hwnna, mae'n dweud Not Installed, bydd e'n mynd â chi i wefan Microsoft i ble gallwch gael yr raglen bach sydd angen arnoch chi mwyn wneud iddo weithio. A unwaith be fyddwch chi wedi lawrlwytho a ychwanegu hwn i Microsoft Office, mi fydd e'n help mawr i chi wrth i chi wneud gwaith yn Gymraeg o fewn Microsoft Office. Oherwydd, yn aml iawn rwy'n gweld gwaith plant a mae gwallau iaith bach yn y gwaith bydd wedi cael ei bigo lan yn rwydd os bydd Cymraeg gyda chi ar eich cyfrifiadur. Felly, os chi'n clico fan hyn wedyn, Install the Language Accessory Pack, clico fan hyn, pa iaith sydd angen arno ni, Welsh eto, a os fewn i lawr fan hyn, mae'n gwneud ar ochr dde fan hyn, download 32-bit neu download 64-bit. Mae bach yn gymleth. Nes i wneud y fideo yma gynnau, a nes i glicio ar 64-bit, a nath e ddweud wrtha i bod 64-bit ddim yn mynd i weithio gyda'r fersiwn Office oedd gen i. Felly, rwy'n gobeithio mi fydd y 32-bit yn gweithio, a rwy'n gobeithio hefyd wedyn os eich bod chi wedi dilyn y fideo diwetha nes i ar sut i lawrlwytho yr fersiwn diweddara o Microsoft Office oddi wrth hwb yn rad ac am ddim, wedyn gobeithio mi fydd e'n gweithio i chi yr un peth a bydd e'n gweithio i mi. Reit, fe nath hwnna gymryd llawer iawn o amser, oedd e fel se fe yn ailosod Microsoft Office. Felly dyma ail hanner y clip. Os agorwch chi nawr Microsoft Word, mynd lawr i Options, a clicio ar Language, fe welwch chi fod e'n dweud Welsh Installed. Pidwch y poeni am y keyboard layouts fyna. Ond os bych chi wedyn yn clicio ar hwnna, gallwch chi osod hwnna fel y default os chi moyn fyna. A beth arall gallwch chi wneud, os bych chi moyn, yw gallwch chi newid iaith Microsoft Office yn gyfan gwbl trwy glicio ar hwn fan hyn, mynd i fyny, a mae'n default hwnna nawr. So mae yn Gymraeg. Gallwch chi newid yr iaith yr help hefyd i Gymraeg. Clicio OK. Ni fydd e'n gwneud unrhyw wahaniaeth nes i chi gau fel lawr ac ail agor e. A wedyn, fel welswch chi nawr, mae'n dweud noswaith dda fyna, mae pethau mynd i fod yn Gymraeg gyda ni. Rwy'n gweld weithiau bach yn gymleth i gael popeth yn Gymraeg lan fan hyn, oherwydd os rydw i yn mynd ar y we i ddarganfod sut i wneud rhywbeth, wedyn mae'n galed iawn i ddeall beth yn gwmws rwy fod i wneud, ond mae popeth nawr yn Microsoft Office yn mynd i fod gyda fi yn Gymraeg. Ond beth sydd yn ddefnyddiol iawn yw i fynd lawr at gwaelod y dudalen fan hyn, mae'n dweud Saesneg. Saesneg fan hyn. A os fi'n clicio ar hwnna, gallai newid nôl ymlaen o'r Gymraeg i'r Saesneg yn rwydd fel hyn.